laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hiɗen tokkitade hande ka darinoɗen ɗon yontere hande fi o sahabajo nulaɗo sallallahu alaihi wa sallama andiraɗo Abu Darda. en yewtino wondema inde makko nen tigi tigi o Waymiru bunu Malikin al-Khazraji, kono yimɓe ɓe fof ko andirimo ko Abu Darda. en hewti ka o naati ɗon ka l'islam. hande ko en yewtu gila o naati ka islamu ko honɗum o waɗi. آمن أبو الدرداء منذ اللحظة الأولى بالله ورسوله إيمانا خالط كل ذرة في كيانه. أبو الدرداء كسانغ أرمى وقم إن الله سبحانه وتعالى إنولا دوم ليمان مؤمدا جل إكلا ذرهم عند عند مكنون. كيان الإنسان بمعنى ذاته. قم إني أفومك أقوم إن ليمان الناتي مكو هاك أبر ذرة بين عند مكنون تي ليمان هيرتيتو. وندم ندما كبيرا على ما فاته من خير. وننسي ننسان نمونde kala ko fuutinomo e moƴƴereji. وأدرك إدراكا عميقا ما سبقه إليه أصحابه من فقه لدين الله وحفظ لكتاب الله وعبادة وتقوى ادخروهما لأنفسهم عند الله. o so'i so ande luggune wondema tigi tigi ɓe attinoɓe mo naatode ka l'islam e sahabaɓe ɓen ɓe aritike mo e moƴƴere moolanade janngugol faama diina Allah kan. ɓe adike mo e moƴƴere hunjagol deftere Allah nden. ɓe adike mo e moƴƴere rewgol Allah. ɓe adike mo e moƴƴere kulol Allah subhanahu wa ta'ala. ɗum ɗo hari kamɓe ɓe heɓi ɗum ɗo ɓe marani hoore maɓɓe ka Allah adi o naatude kanko. فعزم على أن يستدرك ما فاته بالجهد الجاهد وأن يواصل كلال الليل بكلال النهار حتى يلحق بالركب ويتقدم عليه. بيرو أي صحابة بغوناتينو كدينا ببوريمو فامو دي دينا كم ببوريمو جولو قل ببوريمو جانغو قل ببوريمو دوال الله ببوريمو كلول الله. o fiɓi wonnema si Allah jaɓi o heɓɓitoto fi yo hewtito. kala ko feƴƴunomo o waɗay wakkilade moolanade fi yo hewtito. o jokkiniray tampere jemma e tampere ñalorma. mana o fototako jemma e ñalorma haa o hewtitoyo lappol ngol o hewtatoɓe o feƴƴitoɓe kadi. ange woɓɓe hiɗon fokkiti nokkugo ɓe attike ma fokkitude ɓe muutoyike joni hiɗa dogude fiya hewtitoɓe wota ɓe acce doga kadi sa hewtitike ɓe ettoɗa ha feƴƴitoɗaɓe hikkoɗa yeeso. فانصرف إلى العبادة انصراف متبتل وأقبل على العلم إقبال ظمآن وأكب على كتاب الله يحفظ كلماته ويتعمق فهم آياته. o ɓayru o fellitigo o accitani rewgol Allah. o fewtiri ka rewgol Allah fewtande accitaniɗo fi hunde nden. o ari
ɗaɓɓugol gandal o ardi no ɗonɗa ɗo ardanta ndiyam o ari o uggini e janngugol deftere Allah nden fiyo o hunjo kalfe wonɗe ton ɗen o luggina faamu aayaje windiɗe ɗen ka alqur'an ɓe arabu inni altabattulu mana ko al inqita'u lishey hara on tigi mannaaki Abu Darda no filla ka siira hade ko njulaajo o ari o naati ka diina o fuɗɗi kanko tigi sifi o fuɗɗi njulaade rewa Allah kono o ndaari o tawi ɗi ɗiɗi ɗi yaadantamo kanko o acciti njulayagal ngal o jokki dewal Allah ngal ɗiɗi ɗi noon ko moƴƴereeji ɗiɗi mo Allah wawni hawtindirde ɗi no hawtindira ɗi kanko ɓayɗo waawale hawtindirde ɗi o suɓi dewal Allah ngal o acciti njulayagal ولما رأى التجارة تنغص عليه لذة العبادة وتفوت عليه مجالس العلم تركها غير متردد ولا آسف tawno wonde mo njulayagal ngal tigi tigi on wuddinandemo welo welo dewal ngal o wona waɗde kadi haa fuutomo jondeji ka jangeteɗon o akkiti ngeygu ngun e njulayagal ngal e hoore o waɗali mema itta ma yaha ara e hoore o sunaaki ko acciti ɗum ɗum few وقد سأله في ذلك سائل فأجاب لقد كنت تاجرا قبل عهدي برسول الله صلى الله عليه وسلم فلما أسلمت أردت أن أجمع بين التجارة والعبادة فلم يستقم لي ما أردت فتركت التجارة وأقبلت على العبادة يندقو لندو تولو لندي نمو وجابي وي أدو مييدو إنولاك صلى الله عليه وسلم هذا من جلاجو غير مناتي كدينا ifala hawtindirde hakkunde njulayagal ngal e dewal Allah ngal kono newanaaki lan no mi faalirano no yaranaali lan no mi miijorno no mi acciti njulayagal ngal mi fewti ka dewal والذي نفس أبي الدرداء بيده ما أحب أن يكون لي اليوم حانوت على باب المسجد فلا تفوتني صلاة مع الجماعة ثم أبيع وأشتري فأربح كل يوم 300 دينار ثم نظر إلى سائله وقال إني لا أقول إن الله عز وجل حرم البيع ولكني أحب أن أكون من الذين لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله أوي أوونري موونكي أبو الدرداء ون أجود أمو أنك الله سبحانه وتعالى ويلاكي لو هبتا نيان وولا نوتم لو هبتا بيتكهم حانوتك بيتكم تسكم كدمغال جولده هذا كدمغال جولده ودتي بيتكي هذا julde jama den fuuto taako mo few himo binde julde dow julde jama fuuto taako mo hara himo yeeya himo sooda himo heɓa tono ñande ñande dinaru 300 dinar 300 yani equivalent mum feendo ɗo ko ɓuri honno wetelan gram wuluure e 200 kange mana kilo kange e gram 200 ñande o ñande hara o heɓayno ɗum ɗon hara kaka dambugal julinde o woni o naata o juula julde jama o ara o uddita o yeeya haa waktu hewta o juula julde jama o wi hay ɗum ɗon o yelaaki ɗum no fewi kono ɓayde o yii mo woni yewtude o ŋalɗi moƴƴa o fewtitimo o wi hey kaano
ni innali dey Allah no harmini njula yagal inni la aqulu inna Allah azza wa jalla harrama al-bay' mi ali Allah no harmini njula yagal dey kono min no welalan harami do tawa e be yimbe be Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i fi mum manti fi mum ka al-qur'ana wonde mako yimbe be anduda njula yagal e ngeygu wadata ha be welsindo e jantagol inde Allah maana ngeygu ngun e njula yagal ngal mana dabbere nden fu wadata ha be welsindo fi jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala bi maana rewgol Allah lam yatruk Abu Darda'i at-tijarata fa hasbu wa innama taraka ad-dunya wana ngeygu ngun tum Abu Darda'i acciti woni o accuto adna on few o tirti adna on few wa a'rada an zinatiha wa zukhrufiha o ɗurni o hucciti o yeƴƴitanaki o foti kon e adna on e ko laba ɗon ka adna ɗon waktafa minha biluqmatin khashinatin tuqimu sulbahu wa thawbin safiqin yasturu jasadah adna on fu ko ɗaɓɓuno e nder adna on ko sayre mittunde ko darna ɓandu makko nun o wawata hebbinde reedu makko nun o wawa ɓantade o feewa ñamete ɓurɗo e mettude ñameteji e coñcol ɓurgol ñaaɗude ko surra ɓandu makko nun mana ko ñamete wo ñamete coñcol wo coñcol ko ɗum ɗon ɓinni ɗum ɗo kanko yonanemo e nder adna o sayre ko maɗɗo o wawa darade coñcol surre ngol mo o wawa rewde Allah faqad nazala bihi jama'atun fi laylatin shadidati al-qarri qasiyati al-bard fa arsala ilayhim ta'aman sakhinan wa lam yabath ilayhim bil-luhfi falamma hammu bin-nawm ja'alu yatashawaruna fi amri al-luhf فقال واحد منهم أنا أذهب إليه وأكلمه جماعة ستر أرنو رewika makko ɓe jippiga makko jemma ɓayɗo ɓe ari tawi jemma on jangol no tiiɗi alqarru wal qurru ko ko badda o wi'i o naɓani ɓe ñaamete wulɗo kati kono o naɓanaali ɓe cudda ɓayɗo ɓe faalama ɗanaade ɓe fuɗɗi diisondirde fii ene ɓe yewta fii ko suddete kon jangol no tiiɗi goɗɗo maɓɓe wi'i accemin mi yaha haa ka makko mi lando mo acce mi landano en mo فقال له آخر دعه قل إنه أكل فتايم فأبى أمي وفكتي ومضى حتى وقف على باب هجرته فرآه قد اضطجع وامرأته جالسة قريبا منه ليس عليها وعليه إلا ثوب خفيف لا يقي من حر ولا يصون من برد فقال الرجل لأبي الدرداء ما أراك بت إلا كما نبيت نحن أين متاعكم قل إني وتا يهو وإني ميهاي وإمي وأريهاك فين دمبغل كسودك أويا ولدن وهيني مهم والي بينغو مكو نجوئي تكو مكو بينغو مكو واتاكي kanko kadi o suddaaki si wona cuncum ewlukum ɗum annduɗaa nafataa goɗɗo e nguleendi nafataa goɗɗo e jaangol o tawi o waataa muññaade ɗum ɗo bee o lanndoo Abu Darda ene Abu Darda hii aalima si wonaa
awaliri no me waliri no menen men ala cudda ko men hobbe men feƴƴe woni ankadi awaliri cudda ala ko honto miran hoye mon koye woni ayna mata'ukum faqal wi lana darun hunaka nursilu ilayha tiba'an kullama nahsulu alayhi min mata' ولو كنا استبقينا في هذه الدار شيئا منه لبعثنا به إليكم وي من مالتو قال من النبتون ميلان هي منكم سيد غوتون كما باو كما كلا من هبي ميرانو من نبتون كما كلا من هبي ميرانو من نبتون hala men luttinno ɗo ka galle ɗo seeɗa e koye miran hoygo men heɓuno min nafanayno on ko suddo ɗon laawol kisal ko laawol peewal e ɓanta o hattari ɗon o wi thumma inna fi tariqina alladi sanaslukuhu ila tilka addari aqabatan ka'udan almukhiffu fiha khayrun min almuthqil فأردنا أن نتخفف من أثقالنا علنا نجتاز وي kono ka laawol amen ka min rewata ɗo yaagol e ɗe galle to nokku goono toon no woodi ka ƴawrete ka metti ƴawrude no faamiren yewtere nden no nokku goono toon ka ƴawrete no metti ƴawrude haray mo rondaaki ko teddi ɓuri newanaade rewgol ka laawol ɗon idi rondiiɗo ko teddi jooni noon ko ɗum waɗi min tawi yo men ɗuytutu dongal ngal men rondinongal fii yo men waawu lumbude ka satti ɗon ثم قال للرجل أفهمت وهذا نقولكم أفهمي فقال نعم فهمت وجزيت خيرا إنه بفهمي يا الله يبقى قولي القصة وما فيها قال ونيود فيمم وفي لاكرة في لاكرة ونيود ونيود بمريتو قال ما سقط ندرني كان فيه قال مهدي قال جديد ara tawama ɗo ina galle an janadi wona ɗo woni galle an janadi ko to woni ɗeɗo ko hari mi heɓali moyen fe no mi darni ɗeɗo joni noon Allah arsikila mi darni to galle molanaɗe o wi kanko aduna on ɗo fuu ala ko ɓe mara ɗo hay hunde kumɓe heɓi wo hiɓe lumbinde kumko yaha fi galle ɗen laakara ko heɓi wo ɓe lumbina kumkon no yaha fi galle ɗen laakara ko ɗum waɗi tawi ɓe waɗɗawala e hunde ka suudugal ko ɓe heɓi ho ɓe ƴettude ɗum ɗon nabalakata o wi kadi tawde kadi yahugol ɗon lumboygol ngol no metti fii no woodi ka rewete hara no metti lumbude sirate on no metti lumbude joni noon o inni jogiiɗo buyi rondiiɗo ko kala han wawata feƴƴirde ka metti rewde mo rondaaki on kanko no waawi naayaade o ƴuwo o liiƴo o feƴƴa kono rondiiɗo ko teddi on kanko so liiƴi ke tun yanay o yanida e mum ko ɗum waɗi kamɓe ɓe faalaka rondaade piiji buyi ko ɓe landitoroyte fii mum ñande dangal ɓe faalaka jogaade ɗo piiji ko ɓe landitoroye ñande dangal ko Abu Darda woni yewtude falaka heɓde piiji ɓuy ko lannditorde jan ene ɗum ɗo kadi ko honto iwi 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 o falaka ɗum no fewi kanko ya ko onon alda hinom jogaake e dus a fi وفي خلافة الفاروق رضوان الله عليه أراد من أبي الدرداء أن يلي له عملا في الشام فأبى فأصر عليه فقال أبو الدرداء إذا رضيت مني أن أذهب إليهم لأعلمهم كتاب ربهم وسنة نبيهم وأصلي بهم ذهبت
فرضي منه عمر بذلك ومضى هو إلى دمشق. فلما بلغها وجد الناس قد عولقوا في الترف وانغمسوا في النعيم، فهاله ذلك ودعا الناس إلى المسجد فاجتمعوا عليه فوقف فيهم وقال. فإذا سيدنا عمر لنتك رضي الله عنه وفعل لمند ما حلفند أبو الدرداء golle laamu ngun o halfinamo goɗɗum e golleji laamu. faala yahu Shaamu to lontoɗa lan ton haɗa ko an woni lamɗo on ton, wonni ɓe wakkilaki. Seydina Umar fittinanimo haa ɓe fellitinanimo ɓe o waɗa, tawi joni ɓe o waɗa ɓe o yaha. O wii tawi a jaɓanaylan Umar, mi yaha haa mi tawoyaɓe fiyo mi jannuɓe deftere Allah nde e sunnanolaaɗon, mi julnaɓe mi yahay. ɗum ɗo faala nula, mi janna mi julna, ɗiɗo ɗiɗi sa yamiriran fiyo mi yaha mi waɗa ɗe golle ɗo mi waɗa. Amma yo si goɗɗo wujji yomi ñaawo, si jawdi ari yomi sendu, si jihaadu fokkitama yomi hikko yeeso, sifa ɗin piiji, ɗum ɗon on mi wakkilaki, mi waɗantama ɗum few. Tawi noon koye mi julnu mi janna miɗo wakkili. Seydina Umar inni mi jaɓi jew o fokkiti o yehi haa o hewti Dimashqa hannde ka yiya ton ɗon, ha joni ko on Dimashqa o wolla fiwnu. ɓayɗo o hewti Dimashqa o tawi jama on tigi tigi on, bewre nden ɓe yiɗi bewre nden tigi, ɓe yiɗi feƴƴintingol ko woni wo, mo ɓe no mantade ko mari kon. Min miɗo mari ha Sabakari, min miɗo mari ha Sabakari, hanki ko hunde kaari mi waɗi, min kadi ko hanki ko hunde kaari mi waɗi. O tawi ɓe gayni ukkade ka nder nemaji haa ɓe muti nder ton, al-ingimasu ko mutugol, ɓe muti e nder neminagol ngol, cuuɗi, boydi, maccuɓe, ñaameteeji, njaramji, neminorteeɗi, pucci labaaɗi, ɗum ɗo tawi ɗuuɗi, mo be no mari buri. ɓayro o yii ɗum ngalɗinimo moƴƴa, ɗulɓinimo wuri mo waɗi haa o holi. O noddi o jama fo arka julinde, ɓe ari ɓe mooɓondiri, o dari, o immi o dari. o wi ya ahla Dimashq antum al-ikhwanu fi ddin wal jiranu fi ddar wal ansaru ala al-a'da. يا أهل دمشق ما الذي يمنعكم من مودتي والاستجابة لنصيحتي وأنا لا أبتغي منكم شيئا، فنصيحتي لكم ومؤنتي على غيركم. ما لي أرى علماءكم يذهبون وجهالكم لا يتعلمون، وأراكم قد أقبلتم على ما تكفل لكم به الله عز وجل وتركتم ما أمرتم به. ما لي أراكم تجمعون ما لا تأكلون وتبنون ما لا تسكنون وتؤملون ما لا تبلغون. لقد جمعت الأقوام التي قبلكم وأملت، فما هو إلا قليل حتى أصبح جمعهم بورا وأملهم غرورا وبيوتهم قبورا. هذه عاد يا أهل دمشق، قد ملأت الأرض مالا وولدا، فمن يشتري مني تركة عاد اليوم بدرهمين. فجعل الناس يبكون حتى سمع نسيجهم من خارج المسجد. غير موبنريبه
o wi ko ono yo yimɓe Dimashqa ko musiɓɓe ka diina ko on kawtal ka hoɗo ko on walloɓe e hoore ayɓe mana koye hunde wotere en hawti diina koye musiɓɓe eɗen kawtiri koye kawtal onon kadi woni faabade fii ayɓe diina kan wota ɓe heɓu doole ko ono yo yimɓe Dimashq ko honɗum haɗata on jaɓangolla yiɗalan jaɓanalan annasihaaji ɗimo woni wolude ɗin ɗo modi ko haɗi weltorollan yiɗollan ko haɗi jaɓanollan o annasiha mo woni yewtude min mi ɗaɓɓira on hay hunde ko woni komi waajoto o woni mi watta on e feere dongal angal rondagol langol ko woɓɓe goo ronditiilan wona onon nana ko laamu ngun imminilat ɗo ko laamu ngun yoɓatala onon hay hunde fawaaki on sina jaɓugol ko mi wi'i ko on fawtaakila o inni ko fii honɗum miɗo yi'ude karamakooɓe mon ɓen no yaade majjuɓe mon ɓen alaa janngude miɗo suti miɗo yi'ude on fuu hiɗon dogi hiɗon dogana hunde nde Allah on fawtani on hiɗon dogde ɓaawo hunde nde Allah on fawtani on hiɗon acci ɗon ko o yamiri on kon hiɗon acci ɗon ko yamira ɗon kon ko fii honɗum miɗo yi'a on hiɗon mooɓude ko on ñaamataa hiɗon darnude ka on hoɗataa hiɗon yelaade ka on hewtoytaa mofteeji adino ɗo ɗi on ɗin ɓe mooɓuno buy ɓe yelii buy neeɓaayi hay seeɗa tawi ko ɓe mooɓondirnoo kon fof lancike ko ɓe mooɓondirnoo kon Allah lanci tawi a yiyataaɓe hannde kadi yelaaji maɓɓe ɗin wonti meere galleeji ɗin wonti berɗe ino ɗo ka aaden hoɗunoo ɗo yimɓe nabiyullahi hud Allah on harki ɓe woɗɗaa takko mon ɗo ɓe hebbinno leydi ndin jawle e ɓiɓɓe kono hannde fii maɓɓe lancinoke few ko hombo soodata ko ɓe ronaa kon ɗo e juuɗe an hala ko dirhamoji ɗiɗi o soodirta jama on fuu ka haala ɗo battini e maɓɓe ɓe wulli tawi ko ɓe lisata kon no nanoo ka ɓaawo juulirde khulasatul qissa qur'an on ko qur'an ko kalamullahi ta'ala kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu istaghna neɗɗo o hebbinayi o ɗuɗɗinayi tum o bewa bewre noon no ɓurdi bewre e hoore geddi no woodi salo diina few no woodi kadi bewre ka nder diina mana ko julɗo bewata kon e ko keefeero bewata kon wonaa gootum ƴettetee ka sariya kono fuu mum ko bewɗo wiyete ka 10 yonayno waɗen 100 ka gootum yonayno waɗen 10 sifa ɗum ko ɗum woni taraf ɗum ɗo noon yimɓe Shaamu ɓen hade ɓe jarriboraama ɗum andi mi yewtiino on ɗo seeɗa wiyendo khilafatu Usman ibn Affan wilayatu Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhum jami'an fi qissat Abu Dharr mi haalani on piiji sansodirɗe ɗin hakkunde zamanuuji ɗin mi inni on zamanu feewno nulaaɗo hade goɗɗum ɗuuɗaa wonno noon feewno seydna Abu Bakr o seydna Umar feewno seydna Usman hade jawdi ɗuuɗi julɓe ɓen woni alɗuɓe jooni noon alɗo ɗo wo neminoto
ونيمنا الدو بن أدتها بمرأة من غير إن جوكاي don andi ga meɗen ɗo ko alduɓe ɓen sinci waɗugol ɗum ɗo waɗugol ɗum ɗa hande kadi joni fof be waɗa o wi ɓayro o tawi ko ɗum ɗo fewndi o wari o wajiɓe o waaju ɗo o inni ɗi ɗe jawɗe ɗon ɗo momude o ñamataɗe on accede ɗo on maayi on acconde ɗo on kono ñamataɗe jonnugo honɗum ha bani ɗon Allah o arsi ɗon o hokkore o jonne وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون وأسكرهم قال فوق وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وإن يجوني كان الله وجدتي garanti يقولوا لكم من garanti fi arsikeji men mo ɓe hende to arsike mo la goto ma fof hende ɓayro joni noon goɗɗo ƴettanima garanti amma golle ɗe wiyaɗe ye golluɗen Allah ƴettanale goto garanti wondema joni noon awa kam ƴettanoɗa garanti ɗon ko ɗon duwaɗa hakkil inde ɗa ƴettanaka garanti ɗon wakkiloɗa ko ɗum haqqille ɗe jaɓi kono ene wona noon kaka ƴettanaɗen garanti ɗon ko ɗon ɓurɗe wakkilade kay ƴettanaka garanti ɗon on hine welsini o wi awan mi wolane on ɗon hiɗon mofude ko ñamata hiɗon darnude kam hoɗoyta hiɗon yelade ko on heɓoyta to ammiluna ma la tudrikun ɗo addan on seede ni ɗa ko aada en samuden hoɗunoɗo aada yimɓe aada ɓen kamɓe hoduno ɗo ɓe lañje fof wonti mbulmbuldi hande mo yehi hocci ɗon goɗɗum ko ɓen non accuno tawi gayni kornude gayni ɗumannade bonde inni yeeyete ɗum a sodata moyni yeeyete ɗum a sodata jama on ko fiyo ɓe yetto ومنذ ذلك اليوم طفق أبو الدرداء يؤم مجالس الناس في دمشق ويطوف بأسواقهم فيجيب السائل ويعلم الجاهل وينبه الغافل مغتنما كل فرصة مستفيدا من كل مناسبة إلى أنتما أبو الدرداء هنكدي وأري كلك جودا وعلى أطوين ببه جودا وكجودا وأرى ويوتا به وناتا كدر لوموجي تكاييه تون وناتا دون o yiida yimɓe ɓen woɓɓe landomo o jaabo o yiya goɗɗo no waɗa goɗɗum hara o nano warrete o janna mo inna ko ni warrete o nana goɗɗo no woola konngol hara o nanongol hana woolirede o wurtana mo inna ko ni woolirte o yiya goɗɗo no yara ma no ñaama ma no ɓorno ma no watto ma no ɗum no hara yaada e ko nulaaɗo wi'i kon o hollamo no o warra so yi goɗɗo no welsindi o findina mo mana o itta welsinare nden e makko o tawa o huutoday kala sa'i honko yi'i tawa ɗo himo waawi hewtinde konngol ngol e goɗɗo o wakkilo o hewtina ka mooɓa wo o yaha ka o hewti wo o wowla فها هو ذا يمر بجماعة قد تجمهروا على رجل وجعلوا يضربونه ويشتمونه فأقبل عليهم وقال ما الخبر jonnugol misal wondema hari ko noon o wayi hino mo ɗo himo rewde ni e jama hiɓe moɓodiri e hoore goɗɗo hiɓe piyamo ɓe yenna o ari ha o hewtiɓe o wi ko honɗum waɗi qalu rajulun waqa'a fi dhanbin kabir ɓeni ko gorko waɗɗo bone molanaɗo qala ara'aytum law waqa'a fi bi'rin afalam takunu tastakhrijunahu min قالوا بلى enen son tawno ono yani e woylu on ƴawnaynomo fof ɓe ni hihi qala la tasubbuhu wala tadribuhu wa innama iduhu wa bassiruhu واحمدوا الله الذي عافاكم من الوقوع في ذنبه woni wato yennumo waton piyumo waajemo hollonmo
yetton Allah danduɗo on yanugol e bone sifa mo yani on e mum. Qalu afala tubghidu, ɓenande ene o an a añata o wonɗo wadde ko boni. Qala innama ubghidu fi'lahu fa idha tarakahu fa huwa akhi. O wi ko golle makko ɗen mi añata, so acci golle ɗen haray ko min hunde wotere. Ane ɗon añete ko golle ɗe woni wadde ɗe ko ɗen ɗon hanga añede. Fa akhadha ar-rajulu yastahibu wa yu'lidu tawbatan. Wonko ɓayɗo nani ɗi tumɗude wonnoɗo ko woni wonnoɗo biyeɗo o wulli woni gila hande ɓe tuubi ɓe fiɗi ko tan. Misal immal وهذا شاب يقبل على أبي الدرداء ويقول أوصني يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيقول له يا بني اذكر الله في السراء يذكرك في الضراء، يا بني كن عالما أو متعلما أو مستمعا ولا تكن الرابع فتهلك. يا بني ليكن المسجد بيتك، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول المساجد بيت كل تقي، وقد ضمن الله عز وجل لمن كانت المساجد بيوتهم الروح والرحمة والجواز على الصراط إلى رضوان الله عز وجل. هنا دو سكا واري بتبي أبو الدرداء وإني صحابة جنولادو صلى الله عليه وسلم واجلا هذه بتدني يقول دون صحابة جنولادو كم بتوانو كتمين هذا سبيل صحابة جنولادو بتدني فيه وإني صحابة جنولادو أنك أن أبو الدرداء وإني واجلا. Abu Darda wi mo ko ayo gedalam janto inde Allah tuma utti tuma newi Allah subhanahu wa ta'ala o andi tete tuma satti ayo gedal an woni jangudo won jangudo ma jangowo ma heditotodo ولا تكون الرابعة وتاونا يبون لك همبو مجدون سيونا الكرم كوجو أعلى جنبود أعلى هداد عليك مجد وندودا يونو بين وتاو جابو وند نيبون أهل كوتو بإني يجد الآن يجول نيونو galle maɗen mimmi naninulaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaka julirdaji ɗin ko galle kala hulowo Allah, ma'ana ko huloɓe Allah ɓen duumoto wongol ka julirdaji. Allah subhanahu wa ta'ala on non o fawtanike kala tawɗo wondema julirdanen ko ɗon o wonata Allah on fawtanike mo ɓuttu e yaajinanede e yurmede e lumboygol sirate on ñande dargal. Kala mo tawi ko juulirde nden woni galle mum Allah subhanahu wa ta'ala on fawtanike mo fawtere e yaññanede e yurminede lumbinoyede sirate on ñande dargal. woni ɗiɗi. وهؤلاء جماعة من الشبان جلسوا على الطريق يتحدثون وينظرون إلى المارين، فيقبل عليهم ويقول يا بني صومعة الرجل المسلم بيته يكف فيه نفسه وبصره، وإياكم والجلوس في الأسواق فإنه يلهي ويلغي. Bisal tammangal
o wi hino ɗo ni jama sukaaɓe hiɓe jooɗiga taraw hiɓe yewta hiɓe ndaara feƴƴooɓe o ari haa o hewtiɓe o wi ko onon yo ɓiɓɓe am si innama ya bunayya aray ko gooto si innama ya baniyya aray ko jama o wi'i rewirdu Allah tigi tigi ɗum wonande julɗum ko suudu makko ndun si neɗɗo no faala hisude yo luttu ka makko jooɗagol ka ma'a haɗay wonkimakin e gite maɗen e ko harmi ɗuuɗugol ngol ka wongol ngol ka yaasi udditana on tigi laawol yi'ugol ko harmi e nanugol ko harmi e waɗugol ko harmi ɓuri mi haɗi on jooɗagol ka yeeyirɗe jooɗagol ton welsinday on tigi waɗay kadi haa o waɗa meere piiji meere وفي أثناء إقامة أبي الدرداء بدمشق بعث إليه واليها معاوية بن أبي سفيان يخطب ابنته الدرداء لابنه يزيد فأبى أن يزوجها له وأعطاها لشاب من عامة المسلمين رضي دينه وخلقه هنا واجد أواوي معاوية بن أبي سفيان عند كوهجو قريش من بني أمية سي أفكي وحلفني يبيت مكو الله مباو مكو وفي بيدون دون ولي بيونيا أنتما أنني وندما أبو الدرداء نماي قد الجسدي دو فيوندي دو رسيده o immini ga Abu Darda o ƴamanamo ɓiɗɗo makko laamoytoɗo on so iwi ɓiɗɗo makko Yazid laamoytoɗo on so iwi o yehi o ƴamani on ɗo ɓiɗɗo Abu Darda sali few inni o kaka salimo okkude o yettimo o hokki sagata julɗo moƴƴo o tawi oɗo diina makko on e jikku makko on welimo o yettimo o hokkimo hala ko yimɓe niinani kon ko woni ammatul muslimin yimɓe niinani hikkaki nuk o yetti ɓiɗɗo makko ngo hokki on ɗon o acci ɗon hokkugol on no wi'antelan ɓiɗɗo lamɗo on laamoytoɗo on si tawi o iwi fasara dhalika fi nnas وجعلوا يقولون خطب يزيد بن معاوية بنت أبي الدرداء فرده أبوها وزوجها لرجل من عامة المسلمين فسأله سائل عن سبب ذلك فقال إنما تحريت فيما صنعته صلاح أمر الدرداء فقال وكيف قال ما ظنكم بالدرداء إذا قام بين يديها العبيد يخدمونها ووجدت نفسها في قصور يخطف لاؤها البصر أين يشبه دينها يومئذ غير إنما أسألك أكد يزيد حالكا ساكتي أسارا فوفو يقول هي أو قلقلو يدنا بيدمون مؤجر wono Yazid ronkite okkede hino dambe hino jawdi hino fiiji ɗin fof hino laamu jama o wuuli haala ka o woola haa jama fof filli goɗɗo immi yehi inni mi landotomo ko fii honɗum on ari inni ene ko fii honɗum haɗi okka Yazidu a ƴetti a okki aaden niina ni wonni komi waɗiri ɗum ko mi waɗi ɗo ko mi ndaaru fiino o geɗal lam wi'eteɗo Darda e ɗo no feewira ko kanko mi ndaarani Darda e ɓiɗɗan o mi ndaarani woni wona honno joni falanaaɗo ɓiɗɗo mum nafa e moƴƴere
so andi pelle to yehi ka o neminoto o fowto o teddine o waɗane piiji ɗin fof tawi siko fi on ɗon ko kanko ndaranɗa hara ko wona honno ndaranɗa ƴettugol oɗo ittamo ka nema o woni ɗon naɓa mo ka hunde ala ene ko honɗo sikko ɗon darda'in si tawi o yehi o jommama o hewtoyi ka galle moodi makko maccuɓe e horɓe no golla nano e ñaama hay hunde o memata o tawi hoore makko hande kadi jalbendi galleji ka o woni ɗon waɗa ha o minɗa hakke ma ko jalbi e ko laba e ko foti si tawi o woni e sifa ɗum ɗo haray neññande diina makko kan ko honto woni si tawi foti weli labama haray diina kan no honto o daari o tawi kanko renangol ɓiɗɗo makko on diina kan no ɓuranimo weltingol oya e nder gurdam makko ɗam hande en darata ɗo darsu aɗo en timminaymo inchallah si Allah niwnani en goɗen taaƴi ko seeɗa e fi Abu Darda'i ana taaɗi on ko général inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.